Siyakhuleka Nkosi yamandla, wena wedwa njengoThixo, izwi lakho lingukukhanya Nkosi kwakwamnyama, lingamanzi Jehova sakunxanwa, likukudla uNkulunkulu sakulamba. Nali izwi lakho lizoba kule ndawo, siyalinxusela uNkulunkulu wethu ongcwele. Inhliziyo siyazendlala Nkosi, nengqondo siyazendlala Jehova, sifuna ukuva wena njengoThixo uthetha. Masingaviyena Nkosi ethetha, kodwa sive wena ngaphezu kwempilo yakhe. Khuluma Nkosi ngezwi lakho elidala okungekho kube khona. Engani izwi lakho Jehova ladala ukukhanya ebumnyameni. Engani izwi lakho Nkosi ladala izinto ezisemhlabeni nasemanzini. Khuluma ngalo izwi lakho Simakade, kuphila into engaphakathi ebantwini. Sizoyala Jehova imimoya engendawo uNkulunkulu wethu ongcwele ezomelana nezwi lakho Jehova. Sithi ayinasabelo kule ndawo ngoba inkosi yamakhosi sifikile. Khuluma nathi ke Jehova ongcwele ngalo izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla. Izwi lakho Nkosi ongcwele libukhali ngaphezu kwenkemba ezibukhali mahlangothi zombili. Izwi lakho Simakade lingamanzi sakunxana, lisiphula imithi yemisedare yaseLibhanoni. Izwi lakho Simakade lingamadoda siqondisayo endleleni Simakade. Singayini uNkulunkulu ngaphandle kwezwi lakho? Singahamba njani Thixo izwi lakho lingekho? Ngoba izwi lakho Simakade lisinika i-direction. Nanamhlanje Nkosi siyazendlala njengabantu abatsha, sithi sifuna uva uThixo ethetha ngezwi lakhe elidala okungekho kube khona Simakade, alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Siyakhothama uNkulunkulu, thetha ngencekwazi yakho, isandla sakho somusa umbiyele ngaso, athethe uNkulunkulu imeseji yakho Simakade, siyibambe Simakade. Akunamoya nasabelo esingendawo kule ndawo esinamandla uNkulunkulu okulwa nezwi lakho. Siyakhuleka ngilosi yamandla, siyakhuleka ngilosi engcwele, khuluma njengoThixo uNkulunkulu wethu. uYehova wemikhosi uThixo wethu, uyinqaba, uyinqaba unamandla, sophephela, sophephela kuye thina, uYehova, uYehova, uYehova wemikhosi, unguThixo, unguThixo wethu, yena uyinqaba, uyinqaba. Umebhala athi zani, oh haleluya, simdumise. Uthi zani sicule sizise izibongo kuye. Haleluya. Umethetha phayana usinikeza izizathu ezokuba simnqula njengoThixo. Uthe sokuqala siyamnqula kuba yena unguThixo. Haleluya. Futhi siyamnqula ngoba yena wasenza. Haleluya. Uthi singabantu bakhe, sizizimvu ezaluswa nguye, umhlambi wedlelo lakhe. Haleluya. Uthi esinye sesizathu esimenza simnqule uThixo ingoba ihlabathi lisesandleni sakhe. Haleluya. Uthi nolwandle zidalwe kuye. Haleluya, haleluya. Sinesizathu zonke bangcwele zokuba simnqule uThixo nasekuseni. Haleluya, ngoba yena uyinkosi engaphezulu kwawo wonke. Yena yedwa uyinkosi engaphezulu kwawo wonke amakhosi anqulwayo. Oh haleluya, haleluya, glory to Jesus. Haleluya. Ndiyabulisa tata umfundisi, ndiyabulisa umama, bulisa otata, bulisa omama bonke, osisi, abantu abatsha Sunday school, egameni lenkosi uYesu, amen. Amen. Ndisindisiwe ngowakwamakholwa. Ndiyamthanda kakhulu uYesu, ayincede impilo yam. Ndisengumntu omtsha, kuthiwa sisenyangeni yabantu abatsha. Haleluya. Uba kukhona izinto endimbulela ngazo uThixo, into yobana andisindise nam ndisengumntu omtsha. Oh haleluya. Akukho nto imnandi angathi kukuhamba noYesu kwiintsuku zobutsha bakho. Glory to Jesus. Oh haleluya. Oh glory to Jesus. Haleluya. Siyambulela uThixo ekuseni. Tata umfundisi, sibulele i-opportunity. Noba ke ndihlupha, haleluya, kodwa ke kule game, haleluya, ndiyamsalutha uThixo wakho. Haleluya. Ngoba ithe imessage xa ifika ebethethe nam kuqala, eyakho ifike ngo-7, yena uthethe nam ezinzulwini zobusuku. Haleluya. Ngoba uhlala noThixo, uThixo uyazithethela. Haleluya. Sothuki. Ngakho ke kuye ndiye ndangabi na choice tata, ngoba kaloku uqale kwathetha yena kuqala, andikwazi ukuphikisana nento etshiwo kuye. Glory to Jesus. Amen. Haleluya. Uthi ke umethetha undinika igama, tata, uyandihlupha ngendaba yeloyalty. Haleluya. Ndathi mandiya kwi-Oxford Dictionary, yadefine phayana iloyalty, kwathiwa it is a quality of being faithful in your support of someone or something. Athi omnye xa echaza, it means being faithful to commitments or obligations. Athi it means being devoted. Hallelujah. To be trustworthy, to be true. Hallelujah. Now uba endinika le ndaba yeloyalty, uyandithatha undisa kuEsther chapter 1, undibonisa uQueen Vashti. Hallelujah. Uma ndibheka uQueen Vashti, undibonisa ukungathembeki kwakhe kwinkosi, haleluya, eyayingumyeni wakhe. Lithi izwi lenkosi, yathi ikumkani xa yayine ine banquet, naye ngapha uQueen Vashti wayebambe yakhe ibanquet. Haleluya. Uthi ke ngoku yathi inkosi xa iziva ngathi isemoyeni, iyathumela ukuba kuhambe kuyolanda uQueen Vashti. Purpose yakhe yayikuba zo-display ubuhle. Oh haleluya. Uma efika izithunywa kuQueen Vashti, ithi izwi lenkosi waye wala, wangafuni ukuyovela phambi kwenkosi. Haleluya, haleluya. Andiyazi ke noba isivumelwano sasithini, kodwa sibona izwi uQueen Vashti engathembeki phayana ngokuthi ale kuya kwikumkani. Haleluya. Kwaye kwahlala ke emoyeni wami ukuthi kahle kahle nathi silibandla likaThixo siyefana nayo uQueen Vashti. Haleluya. Sithembekanga, asithembekanga. Uyathi uThixo esifuna singafumaneki. Halahasi. UThixo esifuna singafumaneki. Siluhlobo lwabazalwana abaxakekileyo. Bezixakekisa ngezinto zabo ezingezizo ezikaThixo, ezingenanto yokwenza noThixo. Haleluya, haleluya. Yandibonisa ukungathembeki kwethu silibandla lasePhola Park. Ngakhumbula ukuthi kanene uThixo uke wathetha kunyaka ka-2023, ethetha ngendaba ye-3 days fast, wathi ufuna ibandla uthi xa kuqala inyanga lingene kwi-3 days fast. Uma ndithi ndiyabheka, haleluya, akukho esikwenzayo. Haleluya, asisahambi kakuhle. Sagqibela ukuyenza kakuhle inoba kwango-2023. Haleluya. Sithi makufanele uba kuyangenwa, sibona abazalwane bayahlafuna. Haleluya. Kuqala i-leadership yalapha, tata, uyibona iyahlafuna i-leadership. Yandenza ndizibuze umbuzo uba kahle kahle ithini covenant eyenziwa ngokuThixo wayethetha ngala 3 days fast. Kahle kahle, do we understand the covenant? Do we understand the agreement? Sasithini isivumelwano raphakasatha? Sasithini isivumelwano esenziwa? Haleluya, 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 haleluya. Bazalwane, ndlela esenza ngayo uThixo ayimthokozisi. Haleluya, indlela esenza ngayo uThixo ayimthokozisi. Haleluya. Umvaphi ukuba ngabe indlela esenza ngayo ayimthokozisi? Uma ufunda uJeremiah chapter 4 verse 22, uthi, "My people ignore me." Hallelujah. "They are foolish children who do not understand that they will be punished. All they know is to sin." Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndizothi, bangcwele, ekuseni asibuyeleni kuThixo, sibuyele emthandazweni. Haleluya. Siyomfuna uThixo, siyolungisa apho sonne khona. Glory to Jesus. Haleluya. Futhi ke sibe ngabantu abawuqhelayo umthandazo, ngoba kwezinsuku zethu kudingeka abantu abaqhelene nomthandazo. Oh, haleluya. Kudingeka abantu abakwazi ukuhlala noThixo. Haleluya. Akukho bazalwane endibathanda ngathi ngaba baseSamaria. Uma ufunda uJohn chapter 4, lethi izwi lenkosi, iscripture esisithandayo sonke, siyasikota, sithi kwakumele uYesu adabule kwelaseSamaria. Ewe, kwakumele. Haleluya. Sikote sithi wafika wathi, "Zani nizobona ndixelele konke." Haleluya. Kodwa iphele lapho, iyehla ithi baye basabela kwi-invitation. Abantu baseSamaria balandela lo wesifazane othi, "Zani nizobona," kuba nabo babefuna ukubona lo mntu okwazi ukuxelela umuntu izinto engazange azithethe. Haleluya. Lithi ngoba wehlanalo, bathi mabefika kuye bamcela, bathi, "Nkosi, sicela uhlale nathi." Oh, haleluya. Bathi, "Nkosi, sicela uhlale nathi." Lithi izwi lenkosi, uYesu waye wavuma, wahlala nabo i-2 days. Uthe mayiphela i-2 days, uYesu waqhubeka nendlela yakhe. Beza abantu baseSamaria kulo wesifazane obe ebeba invitile, bazothi, "Now sesiyakholwa. Asisakholwa ngoba sive kuwe, kodwa sikholwa ngoba sizivele." Oh, haleluya, haleluya. Kanti ukuhlala noYesu kukhona izinto zivela zona. Kanti ubuhleli noYesu kunezinto akuxelela zona okangeke wazixelelwa ngumfundisi. Oh, bengathi besingavuka, bandla likaThixo, sibuyele kuye, siyohlala kanye naye ukuze asixelele izinto esingazaziyo. Haleluya. Ukuze asibonise izinto esingazaziyo. Haleluya, haleluya. Glory to Jesus. Haleluya. Hlala noYesu kuyabiza, kodwa kuyahlaleka. Haleluya. Futhi uma uhlala noYesu, impilo yakho iyatshintsha, awuphinde ufane, kunezinto ezisukayo. Haleluya. Bantu abatsha, sizotsho nasekuseni ukuthi kuyahlalwa kuYesu. Uyafuna uYesu emthandazweni. Uyafunwa uYesu elizwini lakhe. Oh haleluya. Haleluya. Kuthe uba bendiva kakuhle. Haleluya. Oh glory to Jesus. Kwathiwa haleluya. Kwathi revival izobreaker ngabantu abatsha basePhola Park. Haleluya. Okutsho ukuthi ePhola Park si pregnant with the revival. Oh haleluya. Uma ndibheka ke umuntu opregnant noba ndingakaze ndaba pregnant kodwa ndiyazi into enye ukuthi kunezinto azithandayo futhi kunezinto angazithandiyo. Oh haleluya. Haleluya. Ngoko ke nathi njengoba si pregnant le revival kunezinto i-revival esithandisa zona kunezinto i-revival engazifuni. Haleluya. Enye yazo i-revival ezifunayo okanye ukuze i-revival ithi break forth okanye ukuze izalwe kudingeka abantu abazohlala emthandazweni, kudingeka abantu abazoqhelana ne-fasting. Uba singathanga sathandaza, uba singathanga sagcina ukudla, soze sibone siyogqibela njengoba kuprofethiwe sithi kwakutshiwo. Ewe kutshiwo, kodwa kwenzekeleni emva koko? Haleluya, haleluya. Uyafuna uThixo emthandazweni. Haleluya. Uyafuna uThixo ngefasting. Haleluya. Kungadliwa yonke into. Glory to Jesus. Haleluya. Eyesibini into ezawenza i-revival ithi break forth ubungcwele. Haleluya. Siphile impilo yobungcwele. Haleluya. Thixo uyayithanda kakhulu ubungcwele. Uthi yibani ngcwele ngokuba nam ndingcwele. Haleluya. Le into akunegotiatwa ngayo. Bantu abatsha philwa ngobungcwele kunevangeli. Bantu abatsha Thixo uyakhonzwa ngobungcwele egameni likaYesu waseNazaretha. Futhi into endiyithanda ngobungcwele ukuthi noba uSathane ekwazi ukufeyikha zonke izinto, kodwa yona akakwazi ukuyifeyikha. Oh haleluya. Indinikeze loo nto ukuthi kanti wephoni le, kanti wephoni le, kanti wephoni. Siyakwazi ukuphahlaza ngayo, iyakwazi ukusingenisa apho besingeke sakwazi ukungena khona. Holiness and purity. Haleluya, haleluya, haleluya. Futhi esinye ebanyenye yento ezawenza ukuthi revival ithi break forth. Oh haleluya. Kuyadingeka abangcwele ukuthi sizipositione right noThixo, sibe separated. Haleluya. Kuyaphunywa ezintweni, kuyaphunywa ezintweni. Uma sowufikile kule kingdom, haleluya, yokukhanya, uyanyanzeleka ukuba wehlukane nezinto zobumnyama. Oh haleluya. Lithi izwi leNkosi umifunda kwabaseKorinte, haleluya, besibini chapter 6, siyifunde bazalwane. 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Haleluya. Lithi izwi leNkosi phayana kunabudlelwane buni ihasila mahasathaya phakathi kokukhanya nobumnyama. Oh haleluya, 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 haleluya. What is against idolatry? Together with Antichrist. For what righteousness has in common? Or what fellowship can light have with darkness? Qhubeka sisi. What common is there between Christ and Belial? Or what does a believer have in common with unbelief? What agreement is there between the temple of God and idols? For we are the temple of the living God, as God has said, I will live with them and walk among them, and I will be their God, and they will be my people. Hallelujah. IsiXhosa ifundeka kanje. Musani ukunxulumana nabolunye uhlobo abangokholwayo ke, kuba akunakwabelana kuni na ubulungisa nokuchasa umthetho? Kunabudlelane buni na ukukhanya nobumnyama? Kunakuvumelana kuni na uKristu noBheliyali? Unasahlulelwano sini na okholwayo nongakholwayo? Inakudibana kuni na ke itempile kaThixo nezithixo? Kuba nina niyitempile kaThixo ophilileyo, njengoko watsho uThixo ukuthi, Ndiya kuhlala phakathi kwabo, ndihambe phakathi kwabo, ndibe nguThixo wabo, babe ngabantu bam bona. Verse 17. Kungoko ndithi, phumani phakathi kwabo, nizahlule, itsho iNkosi, nento engcolileyo ningayichukumisi. 18. Nento engcolileyo ningayichukumisi, ndandiya kunamkela, ndibe nguyihlo, nina ke nibe ngoonyana neentombi kum, itsho iNkosi uSomandla. Haleluya. Tsho iNkosi uSomandla. 17. Therefore come out from them and be separate, says the Lord. Hallelujah. Uthi touch no unclean thing and I will receive you. And I will be a father to you, and you will be my sons and daughters, says the Almighty. Hallelujah. Thixo bangcwele ufuna siphumile. Hallelujah. Ufuna si separated. Hallelujah. Ufuna siphumile ukuze abe ngutata kuthi nathi sibe ngabantwana kuye. Yabona ke sike sarobheka kakhulu mamsakhela kweli xesha lethu, andiyazi idoctrine erongo esiyifumeneyo eyoba ukuze ube ngathi uyabathanda abazalwane okanye ukuze ube ngathi unothando wena funeka usondele kubo. Haleluya. Kanti izwi leNkosi lithi phumani kubo. Haleluya. Uma sowukholwa wena awunanto yokwenza nabantu basehlabathini. Haleluya. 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 Masingafani bazalwane. Masingafani nendlela esasiyiyo. Oh haleluya, singafani noEphraim elithi izwi leNkosi kwincwadi kaHosea chapter 7 verse 8 ithi uEphraim usisonka esingavuthwanga. Haleluya. Lithi uEphraim uzihlanganisa nabelizwe. Haleluya. Lithi uEphraim akasaboni noba ababelizwe akazihlanganisa nabo bayawafunxa amandla wakhe. Glory to Jesus. Haleluya. Kuyaphunywa bandla likaThixo, asifani noEphraim. Haleluya. Masingavumi ukuba sivuthwe icala into ethi siyafumaneka ehlabathini nasenkonzweni siyafumaneka. Uma behleba sikhona, uma bekwenza konke nabajolayo nathi siyafumaneka. Come Sunday sinxiba iheels, sifake isuti bobhuti, size ebandleni kaThixo, sifike sizophakamisa izandla, sizothi ungcwele. Hayi, ngehluka ngehluka ngehluka, yaphunywa futhi kuphume uthi geleke. Ubufuna uThixo ke ngutata kuwe, kudinge kube separated. Haleluya. Le revival ukuze ithi break forth ifuna abantu abaseparated, ayibafuna abantu abaphila impilo ezimbili. Xa ule kule kingdom le kaThixo yokukhanya uphila impilo eyi-one. Haleluya. Phila impilo enye, gama likaYesu waseNazaretha. Oh glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. Haleluya. Sendiyavala abangcwele. Haleluya. Sendiyavala before ndihlale phantsi. Haleluya. Cela sibone amazwi ako-Acts chapter 16. Oh glory to Jesus. Acts chapter 16 oh verse number 60. Acts 16 verse number 16. UPawulos nasentolongweni yaseFilipi. Ngamhla uthile xa. Eyaziwayo ngokuchazela abantu izinto. Yasilandela sinoPawulos ikhwaza isithi, la madoda ngabakhonzi bakaThixo uPhezukonke. Anishumayeze indlela eningasindisa ngayo. Anishumayeze indlela eningasindiswa ngayo. Yaqhubeka iintsuku ezininzi iyenza le nto. Yade yamthukuthezela uPawulos. Wajika wathi kuloo moya, ngegunya legama likaYesu Kristu, ndithi phuma kule ntombi. Aphuma kwangoko amaphunyana. Haleluya. Apho sifunda khona. Haleluya ngoPawulos aba. Lithi izwi leNkosi babehamba beya kwindawo yokuthandaza. Haleluya badibana nalo wesifazane owena wene evil spirits. Haleluya lithi wayeprofetha okanye wayebhula. Haleluya exelela abantu ngefuture. Lithi ke wayezenzela imali eninzi. Wabalandela verse 17. Lithi wayebalandela indlela yonke ehamba ekhwaza esithi aba ngamadoda kaThixo omkhulu baze ukuzonixelela ngendlela yensindiso. Ithi ke wayenza iintsuku zade zalandelelana up until uPaul wade wadikwa. Haleluya, haleluya. So uma ndifunda le verse apha ndibona uPaul, ndibona kahle kahle egift endifuna sithethe ngayo before ndihlale phantsi. Igift elahlekile ebandleni kanti yeyona gift enamandla kakhulu. Haleluya. Sekonjenjenjeni ebandleni likaThixo ngoba kulahleke this gift. Haleluya, haleluya. Gift of discerning the spirits. Haleluya. uPaul lithi izwi lenkosi ezibaba beqhubeka bemane bedlula lo muntu wesifazane emane yenza lento noba wayengathi uthetha inyani. Haleluya. Epredict future zabantu kodwa wayepredicta ngomnye umoya. Haleluya. Yayingenguwo lo umoya kaThixo. Haleluya. Naye apha ku-17 uyathetha inyani, uthi ngamadoda kaThixo aba wayenyanisile. Uthi futhi baze ukuzonixelela okanye bezonibonisa ngendlela eniyawuthi nisindiswe ngayo. Unyanisile kodwa utsho ngawuphi umoya. Haleluya. Ngoba lona umoya esiwubona apha yayingumoya wamafufunya. Oh haleluya, haleluya. Kudingeka ke bandla likaThixo umoya okanye kudingeka the gift ezawusenza sikwazi ukohlukanisa umoya. Haleluya. Athi umuntu nobemile kule pulpit, haleluya, sikwazi ukohlukanisa ukuthi hayi kodwa yona yiyo le akaprofetha ngayo, ayinguwo umoya lo esiwaziyo. Haleluya. Futhi ke yona ke this gift indlela ebaluleke ngayo noba ngathi ayijongelwanga ntweni, ngoba uba ndithi ndiyabheka kune-gift thina esizithandayo, siyathanda ukuprofetha, siyathanda ukuthetha ngezilwimi, kuhle, kodwa ikhona le yona ezawenza sikwazi ukuhlola imimoya. Haleluya. Sikwazi ukubona ukuthi kwenzakalani ebandleni likaThixo, singavumeli yonke into. Haleluya. Yanihlupha tata uThixo ngendaba kaJezebel kwiveki ezi 3 to 4 back, thetha ngendaba kaJezebel, uthi ndinalento kuni. Ufunda incwadi yeRevelations chapter 2 uverse 20, uyancoma ngasentla kuverse 18 umuqala uthi nizenzile ezi zinto, uyarecommenda, uthi kodwa uma efika kuverse 20 uthi ndinalento ngakuni ngenxa yoba nina niye navumela lo wesifazane ozenza umprofeti uJezebel ukuba ame ebandleni lami ezonilahlekisa abantu bami. Haleluya, haleluya. Uthi nanso into endinayo ngakuni. Besiyokwazi kanjani, siyakubona kanjani uJezebel uba singakwazi ukohlukanisa umoya? Hayi bona sekuseni ndizothi nansi gift. Haleluya. Ndizothi nansi gift bandla lasePhola Park engathi besingaya kuThixo simkhalele sithi Thixo sicela le gift. Oh. kuThixo bayokhala bathi siyayicela nathi gift. Oh haleluya. Bekudingeka abantu abatsha abazoyocela le gift ukuze abantu abatsha bangarobheki. Ikasana mahaya. Ukuze abantu abatsha bangarobheki. Uma efika umfazi kaHerode. Oh haleluya. Ekuthuma ngenxa yoba wena uzawube unale gift kwazi ukubona ukuthi hayi khona ayiyo hayi ayiyo ayiyo yiyo khona umoya haleluya haleluya besingeke sabuya nabandla lasekhaya besingeke samkhalela uThixo la ekuseni sikhalele le gift sikhalele le gift sikhalele le gift uyabona mamsakhela uba ngaba sowunale gift uzowazi uhlobo lwabantu ohlabelela nabo kungeSunday every Sunday uyowazi uba baluhlobo luni bathatha umfundisi soyinikiwe le gift uyoyazi naba othi useva nabo kwi-leadership baluhlobo luni lwemimoya dila nayo haleluya haleluya nani bantu abatsha niyokwazi ukohlula niyokwazi ukohlula raphakasatha niyokwazi ukwehlula niyokwazi ukumbona uJezabel ningakwazi ukumbona nje ingoba kushota le gift kushota le gift shota le gift khona yafumaneka haleluya uba siya kuye uba sihlala naye uba sicela yafumaneka le gift oh haleluya yafumaneka yafumaneka khona ngani uthe uThixo uba nihlala nam ndihlala khona namazwi ami ehlala khona thina yakucela yonke into esukuba niyithanda ndinenzele kanti aniyithandi nanina le gift hayi bo kanti aniyifuni nanina le gift angathi ithandwa ndim ndodwa kanti aniyifuni nanina kanti nina nifuna ukubona ukuba kahle kahle kwenzekani kanti anifuni ukubona nina ukuba kahle kahle ebandleni likaThixo akusafani khona umoya nasebandleni lasePhola Park kodwa kudingeka abantu abazokwazi ukubona ukuthi ukhona umoya haleluya yithi zinenkosi uphole rabakasata uliyahasinamaya ulinahasataya Jesu lenkosi uPaulosi uma esebonile ukuthi hayibo khona lo moya oprofetha ngawo lona ithi warebuka uzorebuka kanjani uma ungakwazi ukubona ukuthi khona into efuna ukurebukwa yorebuka kanjani haleluya haleluya nansi gift nasi sipho haleluya asithengwa ngamali siyafumaneka kodwa sifuna abantu abaziavelayo kodwa sifuna abantu abazawuya kuThixo bathi Thixo siyayicela bathi Thixo siyayifuna ngoba sesirobheke kakhulu oh haleluya sesirobheke kakhulu ukhona nabanye abazenza ngathi bayasithanda uma besiposta ngo-WhatsApp bantu abatsha kuthi ke kuhlole imimoya haleluya dinge kuhlole imimoya abantu abazohlola imimoya haleluya glory to Jesus ake sibuyeni nasekuseni siyoyicela le gift ke sibuyeni nasekuseni siyokhala kuThixo oh haleluya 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 yafumaneka yona kodwa ifuna abantu abaya kuThixo bayothi Thixo siyayicela haleluya bathi Thixo siyayicela kungenzeka uba kukhona nabanye abanayo kodwa idinga uactivatewa so activatewa kanjani uma ngumfundisi uba kanti singahlali kuThixo uba kanti singabantu abangawufuni kangaka umthandazo so activateka kanjani haleluya Sibuyeni siye kuThixo siyocela le gift igama likaYesu. Haleluya. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever, forever. Hallelujah, hallelujah. For thine is the kingdom, for thine is the power, the glory, the power, forever, Ndiyabulisa mfundisi, ndibulisa umama, ndibulisa utata, ndibulisa mama, bonke abantu abatsha ngegama leNkosi Yesu Kristu. Haleluya! Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu Yesu Kristu, uyayinceda kakhulu impilo yam. Haleluya! Ndithanda uthatha eli thuba ndibulele kutata nam, as much as kunzima ukuba kule ndawo, ku-scary. Haleluya! Kodwa I like to say ndiyabonga ubulela tata, because okwenzayo, haleluya, akusuki kuwe. Haleluya! Ukhona uThixo into ayenzayo, haleluya, kule ndawo. Khona uThixo into ayenzayo ngePhola Park. Haleluya! Ibuhlungu into yobana uthi uThixo imuva ngale ndlela amuva ngayo, wena u-relax, uhlale phantsi ubukele. Haleluya! uThixo imuva, uThixo ethetha ngale ndlela. Haleluya! Ndiyabulela kakhulu, iyamangaza ke into kaThixo. Malibongama leNkosi. Nam ndiyitholile umyalezo, kwathiwa ndi-share for 30 minutes. Haleluya! Malibongama leNkosi. Immediately, haleluya, ndihlele emsebenzini, I'm working, after ndithole i-message ekuseni, uThixo ubeka indaba ye-obedience. Haleluya! uThixo ubeka indaba ye-obedience. Haleluya! Malibongama leNkosi. Sibe kodwa mama notata izolo, haleluya, siyaxoxa ke before silale. Haleluya! Kuyafikelelwa nakule ndaba. Haleluya! Apha ekuxoxeni kwethu kufikelelwe. Haleluya! Ndizibuze uba, Thixo, kanti wena wenzani? Haleluya! Yintoni oyenzayo ngalo mzuzu? Malibongama leNkosi. Sisimisele umile kule ndawo. Haleluya! Intliziyo yam, haleluya, ifudumele. Intliziyo yam nje andiyazi. Malibongama leNkosi. Ndithi, Nkosi Bawo, sincede, njengoba kule ndawo kuthethwa nge-spirit of discernment, khawusincede sibone into yobona usisaphi. Sincede Thixo, sibone into yobana ufunani ngempilo yethu. Sincede Somandla, simuve nawe. Sincede Thixo, simuve kwi-direction osisayo kuyo, ngoba kucacile ikhona indawo uThixo asisakuyo, ikhona inqanaba uThixo sifuna kulo, kodwa kufuneka wena uvula amehlo, kufuneka wena uvula indlebe, kufuneka wena uvula konke uThixo athi uvule namhlanje, so that uthathe konke, so that uthi, Thixo, apho uthi ndiya khona, apho ndisakhona nam, I'm ready. UThixo namhlanje uthi masifune ukukwazi ukucalula, masifune ukwazi uku-discerna. Ndifuna ukueda, haleluya, ndithi uThixo ufuna udimanda i-obedience ezimpilweni zethu. Ndiyathandaza ndisame kule ndawo, uThixo andincede kakhulu, haleluya. Esizawufunda i-main script kwincwadi kaJohn chapter 14, Jesus chapter 14 verse 15. Ndizawucela nje uyiphethe ngesiXhosa, haleluya, ayifunde, haleluya, haleluya, haleluya. Bazalwane, we are in the kingdom of God, the kingdom of God. Sisembusweni kaThixo, umbuso ngaphezulu kwemibuso yonke. Imibuso ikhona emhlabeni because of izo-opposa. Uyabona, le mibuswana ikhoyo ikho because of izo-opposa the main umbuso. Malibonge malenkosi. Masi-understand uba sikumbuso one-king, sikumbuso one-king. I-king yethu nguThixo wethu, i-king yethu yinkosi yamakhosi Yesu Kristu, owathi ehlele esihlalweni sebukhosi enguThixo, wakhetha uzofa emhlabeni efela thina, eyi-king enjalo. Haleluya. We are in the kingdom of God. Masimayicace loo nto. If wena ubukomnye umbuso okanye busaphuthaputha, zifune, zifune, mfune lo mbuso kaThixo. Uthi, "Nkosi, I want to know the principles zalo mbuso, ndifuna ukwazi the laws zalo mbuso," ngoba lo mbuso une-laws zakhona, lo mbuso unemiqathango. Kukhona indawo efanele ungangeni kuzo, kukhona indawo ofanele ungene kuzo, because uThixo uzobe kudirecta. Malibongama lenkosi. Ngicela sifunde, haleluya. Incwadi kaYohane chapter 14 verse 15. Isihloko lawo sithi idinga lokuza kukamthetheleli. Ukuba niyandithanda, yigcineni imithetho yam. Mna ndiyakucela kuBawo aze aninike omnye umthetheleli ukuze ahlale nani ngonaphakade. Umoya wenyaniso lowo lingenako ihlabathi ukunamkela ngokuba lingamboni, lingamazi nokumazi. Nina ke niyamazi ngokuba uhleli nani. Kanjalo uyakuba kuni. Haleluya, thanks. Siyabulela kakhulu. Apho sifunda khona ngamazwi athethwa nguYesu Kristu. Uthi uba niyandithanda. Malibongame lenkosi. Iza apho ke indaba ye-obedience. Uba uthi uyamthanda uThixo, uYesu Kristu wethu une love language. Haleluya. Njengoba esenzela zonke izinto asenzela zona, kodwa i-love language ayifuna kuthi, akafuni into ezininzi. Malibongame lenkosi. Akafuni because unako konke. Uthi if uthi wena uyandithanda, if wena uthi wandamkela, if wena uthi ungumntwana wam, inye into endiyifunayo kuwe, andifuni into ezininzi, ndifuna ugcina imithetho. Haleluya. Uthi gcina imithetho yakhe. Malibongama lenkosi. Ndiye ndaya kwi-dictionary nam, ndayifumana i-meaning of i-obedience. Haleluya. Ukuthi xa uThixo sithi be obedient, malibongama lenkosi, ufunani kuwe? Haleluya. Ithi ke i-meaning endiyitholileyo, ithi obedience is a compliance, to be compliant with an order. Malibongama lenkosi. Ubu-compliant kukwenza ngohlobo ekufuneka ngalo. Haleluya. Ukuba compliant, haleluya, kukwenza ngendlela ubuxelelwe ngayo nendlela. I mean, emisebenzini kukhona ama-policies, kukhona zonke izinto ezilandelwayo, haleluya, ukuze kuthiwe u-compliant, haleluya, okanye kuzile the auditors, haleluya, zizo-audita, ize zifumane into yobana zithi zithike yes, is because of wenze le nto ifunekayo. Haleluya. Is because wenze le nto bekuzithiwe xa kufuneka into ethile, xa kufuneka kubekho ilayithi phaya, uye wayibeka laa layithi. Malibongame lenkosi. U-obedience ihamba nobu-compliant, haleluya, uku-complya to the laws, to the orders of God. Hallelujah. It is. Is to comply with the order. UThixo wethu, bazalwane, njengoba nditshilo ndathi we are in the kingdom of God. I-kingdom yethu, uThixo wethu nguThixo we-orders. Haleluya. UThixo wethu nguThixo we-order, nguThixo onika ii-orders. Malibongama leNkosi. Izwi lakhe yi-order. Malibongama leNkosi. Izwi uma esithi thandaza yi-order. Malibongama leNkosi. Umthandazo, I know we have intercessors, we have abantu abakhoyo, the gatekeepers and all, kodwa umthandazo ngumthandazo, umzalwane nomzalwane. UThixo sifuna sithandazile, usifuna sihlele emthandazweni, usifuna simfunile. Malibongama leNkosi. Ithi is compliance with an order. Number one, order kaThixo. Number two, request. Malibongama leNkosi. UThixo uyasirequesta. Abantwana bakaThixo abashumayelayo, abafundisayo, bema every day phambi kwethu besithi uThixo ufuna i-request kaThixo. Haleluya. Zonke ezi zinto zihamba nokuthi ufune ulandele uThixo, ngoba ube obedient ngokulandela ii-orders, ulandele the request of God. Haleluya. Ithi ukulandela again the law. Haleluya. UThixo wethu nguThixo wemithetho. Nditshilo ndathi we are in the kingdom of God. Kukhona imithetho, kukhona the laws. Malibongama leNkosi. Apho kunyanzeleka uba if you commit into engaphandle komthetho, if you commit a sin, umthetho uthi kaThixo, malibongama leNkosi, uba ngaba wenza izolo besithetha nge-disobedient. Haleluya. Ukuthi there are curses, haleluya, ezihamba ne-disobedience. Haleluya. There are curses. Uba ngabe uthe uThixo uzoqala, once wenza le, once wabulala, once wenza le nto, uqalisele unesikhokhini isiqalekiso, asizujika eso siqalekiso. Haleluya. Eso siqalekiso ngumthetho obekwe nguThixo. Malibongama leNkosi. So ithi ke ngoku, ithi kukusubmit, obedience. I-obedience ihamba ne-submission. Malibongama leNkosi. Kufuneka sisubmithile. Ithi le ndawo sifunde kuyo, uba ndiyandithanda, yigcineni imithetho yam, and athi ke ngoku, and I will ask my Father and he will give you another counselor to be with you forever, the Spirit of truth. Malibongama leNkosi. Sisubmitha kubani? Sisubmitha kophi uMoya? Haleluya. Uthi uYesu uma esishiya emhlabeni, usishiya noMoya oyiNgcwele ekufuneka sisubmithe kuye, esifuneka uba sithi ekuseni sivuka sithi, "Moya Ingcwele, siyakufuna, uthi masithini?" Ndithe I think bendithetha kule veki ndisithi, Nkosi yam, yazi ufuneka ufike phambi koThixo uthi, "Nkosi, ndenzeni? Andifuni ukubamba nangomnwe if wena Somandla awuthi ndibambe. Andifuni nokwenza neyiphi into ungatshongo wena. Ndenze ini?" I'm submitting. UThixo namhlanje ufuna submithe under the authority. There is authority, kukhona igunya. Uyabona xa ngaba unikwa into esayiniweyo, kwathiwa hamba uye phiphiphi, wanikwa ileta seyisayiniwe, seyinestamp, abantu oyisakubo abana-choice because babona i-authorization, babona istamp, abana-choice, bafanele bakunike because ukhona sele authorizile bekufanele bu-authorizile. NoThixo wethu ufuna singene ezintweni, haleluya, esele zi-authorizwe nguye. Singangena ezintweni uThixo simfune sesingaphakathi, uba athi uThixo, "No, khange ndiyi-authorize." Masifune i-authority kaThixo, masimfune uThixo, simbuze, "Nkosi yam, usifuna phi? Usifuna phi?" Malibonke lithi izwi leNkosi, "If you love me." I believe ukhona kule ndawo uze ngoba uThixo uyamthanda, uze ngoba uThixo uyamfuna. Haleluya. Uze ngoba uThixo uyinkosi kuwe. Kodwa ithi izwi leNkosi namhlanje, if uthi uyamthanda, yigcine imithetho yakhe, yigcine imithetho kaThixo, yigcine imithetho kaThixo. Do uThixo njengoba esitsho, njengoba ethethe empilweni yakho right now. If uthi hamba uyodeleta, hamba uyodeleta. If uthi hambe yosenda imessage, hambe yosenda imessage, kuthiwa masahlukaniswe. Ikhona ii-camps okuzo ozazi into yobana akufanelanga ndibe kuzo, hamba uyozohlukanisa ngoba uThixo ufuna ugcine. Malibonke lenkosi. Ngamazwi uThixo abekile entliziyweni yam ukuthi ndizotsho ndithi uThixo usayidimanda i-obedience even today. Malibonke lenkosi. Ndizocela utata eze ngaphambili, Nkosi msikelele.